Baa ko, Bang, ah? Kalau fisik, alhamdulillah. Ah, kok agak lain, Bang. Agak lain jawab, Pak, Pak. Bang, yo, satiok Petek batanyo, pasti kalau batanyo, kalau fisik, alhamdulillah, Pak. Kan secara nyata nampak. Yo, kalau yang lain, ya, beda sarikatnyo. Biaso lah, itu biaso. Ya. Siap, Bang, aman? Aman. Kok yo, sih, nampak, Pak. Damai. Dari face. Mukonyo tu manunjuakkan baso, namo, kecerahan itu lah nampak langsuang. Amat. Nah, alhamdulillah. Ai, ya, ya. Karena itu jawaban yang paling jujur. Semangatnyo, oh, jujur ya. Jawaban jujur, kalau fisik, alhamdulillah, dari Allah semangat, Allah sehat. Enggak, kalau dek mamanuang tu, dek lain, nan taraso. Ah, taraso. Susah dek duit COVID ini, ya. Susah tu. Mak, tadanga lah kaba. Acok maambiak-ambiak barang dari Singapura dulu, second-second. Urang sabalah. Awak paspor tabuek, pai alun. Urang sabalah. Jadi, ayo, sih, bisnis tu. Jadi, kalau sudah paspor tu babuek, ndak pernah, ndak pernah begitu. Tapi awak ado pengalaman tu, sih. Apa? Awak tahun 98 kan lah di siko. Nah, tahun 98 masuak lah menetap lah. 97 masuak, satu pulang. Tu babini je lah. Tu pulang baliak, baliak, baliak. 98 sudah kerusuhan di Jakarta. Tu awak di Jakarta sampai bulan. Tu lari baliak. Baurus paspor, dai. Ah, ya. Kalau dulu, kalau dulu, kalau dulu mana urus paspor? Nah, kan, awak tapi agak Ada, 50.000, 50.000. Ndak takana awak lah. Nah, salamo 5 tahun, lah baganti paspor tu, ado pandai kanai cop cek lah. Nah, wakatu itu, alun cabiak lah. Ah, jadi kalau lah di perpanjangan nan kaduo, nah. Ndak, waktu perpanjangan tu kan, inyo galak dak dalam imigrasi. Oke, cek. Kau dulu, dulu, dah. Oh. Ya kan? Jadi dapat babuek tu kan lah. Dua-dua punyo barang sampai kini dah. Itu tu mati 2023 tu. Oh. Masih ada, masih ada. 2023 masih lamo, Mak. Iyo, cuman masih barasiah, memang Oh, tanpa dosa lah. Oh, berarti 2 tahun tu COVID memang ndak usah, ya kan, gitu. Usah, kan, tu. Ado alasan ndak pakai. Alasan. Cuman ya, sama aja, itulah gitu. Iya, iya. Ndak tahu, gitu. Jadi, Bah, bisnis, lah, karena apa, Cik Rahmat? Kalau dari segi bisnis, oh, acok ambiak-ambiak second. Ambiak-ambiak second, ambiak karajo. Iyo. Betul, betul, betul. Kok di tu nan di apo, cari, iyo, kok kalau awak di rantau ko iyo agak harus agak lasak saketek. Nah. Tu kecek metek, ujuang kecek mah. Mencari video lah. Indak, lasaknyo konotasi, nah, konotasinyo positif. Iyo. Iyo. Wah. Wah, wah. Oh, pitih masuak. Pitih masuak. Nan namo awak urang Minang, urang Padang ko, mah. Ah, nak ka jadi pitih, jadi, ah, nak ka bisa jadi pitih, jadi pitih ko, mah. Iyo, iyo. Kalau dari saya mungkin itu dari Rahmat, babeda lah dari Tuhan mungkin. Beda lah caronyo. Awak kan tantu beda, ndak bisa lah samo kan. Pastilah beda. Kalau iyo, ah. Udah apo? Ah. Yang dah non di anu ko. Sambia karajo ko apo salamo ko? Oh, iyo, ado bisnis sampiang sini. Apo? Jan sangenek kecek tu lah. Nah. Awak kalau sangenek tu mancari khas bana, eh. Ya. Padahal banyak, tapi sangenek. Jadi awak takut lah mereka, kok satu lah sakaki awak. Oh. Dengan baju lu selagi. Yo, kadang-kadang mereka, wah. Ditunjuk-tunjuk coki ko, nyo laju aja. Oh. Ah, itu, Nek, anak manggaleh tu, manggaleh jam second, jam tangan. Oh, ado ya jam tangan ko second? Oh. Tu di Singapura tu? Iyo. Nah, awak tahu salamo kan, nah. Model-model baju, gitu, nah. Gadget, nah. Ah, handphone, gitu, nah. HP. Sepatu, terus, kan? Terus, pokoknya aksesoris badan lah, ya, nah. Ah. Banyak. Banyak jam, ya? Banyak. Tu kelas jamnya jam-jam apo aja tu? Kelas-kelas apo namanya? Nyo itu dulu namanya. Ah, namanya dek masuk dulu ke dunia itu kan. Ya. Kalau raso ka, dulu ke situ. Yo, awalnya dulu yo, namanya. Oh, dek hobi dulu. Hobi manggaleh atau hobi masuak Singapura? Hobi ye makasih dulu, anu, namanya. Hobi ye, yo memang hobi jo jam, jo jam tangan. Oh, suko. Candu. Suko jo jam tangan, yo, yo candu tu. Jadi pas lah suko koleksi mah, ya? Yo. Tahun 2008 tu masuak Batam. Pai lah nyo bawa dek, anu, karya. Alun karajo lai tu? Ndak, alun karajo lai tu. Oh. Jadi, pai lah karajo. Wah, banyak urang basirak-sirak di Pasa Jodoh ko. Oh, Pasa Jodoh. Dulu kan ado pakai tenda tu. Ya, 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 ya. Ah, betul. Lapeh, betul, betul. Lapak, lapak, lapeh. Itu sadia rami Jodoh tu. Ya, dicaliak tu, ih, basirak-sirak jam, Mak. Basirak-sirak jam itu pun jam tu rancak-rancak kan. Ah, awalnyo mambali, ado lah sekitar 2 tahun tu mambali se. Mambali di Jodoh? Iyo. Oh, tu pangan jam tu? Mako, ado lo kawan waktu tu mangisaran kan. Kok mambali-bali panjang se. Ya. Ni ado nan dibali tu ni. Oh, tak, eh. Kira cik mana? Ah, datang lah ka rumah. Ah, lah sampai ni tadi panjang. Mana satu orang? Eh, jangan urang kecil tu. Satu orang lagi. Nah, jadi, jadi, kok asik ka mambali, mambali, sagalo mambali, mambali tu, di pokok tu tamakan tu. Betul. Ah, cubo lah digalihan. Bisa jadi ba, jadi pitih. Ah, di situ. Hobi ko, hobi mengkoleksi jam, tapi bisa hobi tersalurkan, pitih masuak, ya? Ya. PM gitu, ya? Ya, iya, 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 iya. Masuk kida nanti, nah. Ai, suruh kida, lah tu, Mai. Awak nan kida, ya, Mai, itu pun agak payah lah dia kata, Mai. Yang penting, tapi semenjak corona, iyo. Wah, ndak bisa masuak rumah. Iyo, iyo. Oh, pakaro ndak bisa awak masuak kan? Iyo. Ah, memang, iyo. Memang ado jo barang tu masuak ciek-ciek. Caronyo baa tu masuak? Wah, caliak tu dek, wah. Ado dulu di sabalah rumah awak kan ado urang jua second tu. Ya kan? Kecek urang ndak bisa masuak. Nah, gitu. Ya, salamo jadi-jadi barang pakai kontainer. Oh, berarti lah ado toke di situ. Iyo. Nyo kirim sajo lah. Iyo, betul. Ndak paralu awak miliah-miliah di situ lah. Iyo, betul. Oh. Jadi, contoh bara kilo, bara, iyo, bara bar kan gitu ya. Bara bar, contoh, bara pitih, bara ongkos. Itu kirim. Iyo. Oh, kok dulu kan masuak ka situ. Kalau dulu awak masuak. Bisa miliah. Bisa miliah. Iyo, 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 iyo. Iyo, kalau dulu tu memang sero bana. Contoh pulang karajo hari Jumaik, jam 4. Ah, masuak tu, sore. Jam 4, ya. Karajo Jumaik jam 4. Tu sabalun jam 4 tu lah siap-siap lah tu. Jadi, PPT langsung. Jadi, PPT langsung kaluar tu. Masuak Batu Ampar atau di Sekupang? Ndak, Batam Center. Oh, siko. Ya, ferry terminal. Iya, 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 iya. Berarti patang tu, patang. Iya. Iya, iya, iya. Abih tu lah sasobok tu sama tu. "Eh, kama, kama," keceknyo. Katonyo Jumaik tu urang tu kan bi pulang ka nagari tu. Iya, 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 iya. Jadi sero tu. Kok dicarito lo, kok di sini ketek, kalau malam tu, ah. Malam tu lalu di emperan tu. Maksudnya, iya, iya. Di Singapura tu? Di emperan tu, manyuruak lalu. Nah, nak masuak masajik kan ado, ah. Malu kulih wak, kan? Kulih siko, ado siko, masajik tampek lalok, ah, kulih kan. Sini nak kulih tu. Mak sekedar tu sumbayang tu. Tu tutuik kan. Tu di emperan ado, masalahnya kalau lalok wak di hostel tu, yang kamar yang rami-rami kan lalok mah. Ya. Tu 25. 25 dolar. Ya, 250. 50 ribu ya? Ya. 50 tu. Ya, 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 ya. Cak dua, dua saya masalah wak kalau dah subuh kan, ya, cari Ya. Kalau utara ni. Kalau utara, cari barang, ya. Cak tu, ya. Dengan zero itu kan, orang, tapi 11 ribu. Oh, jadi, Yose memang fokus jam sajo ya? Kalau ado tasenggang nan lain, diambiak. Contoh, kalau ado barang, iyo, kalau ado barangnya mahal, iyo, ya gendeng harganya. Iyo, ambiak. Nan poin, fokus utamo, iyo jam. Jam. Dulu, ketek, ado lah namo tu. Memang spesial untuk tampek tu, memang spesial untuk manjua barang second, model Batam, model Jodoh kini tu, ah. Model Jodoh kini, ya. Ah, Sungai Rut namo itu dulu. Kini, Sungai Rut tu tahun 2019, berarti, oh, 2018, 2018, ndak salah. Ah, ditutuik, kata berita. Oh, manggusur pasar second ni, ya? Manggusur. Ya, ya, ya. Manggusur kan, oh, jadi, anu ini, interchange, stasiun MRT. Pindahnyo ka Chinatown. Oh, Chinatown. Ah, pindah Chinatown, ah, kini nyo tutuik kan, pindah ni. Jadi, baa caro lai nak barang? Ah, barang tu yo, awak ambiak-ambiak di jalan tu. Di bawah flat tu. Bawah rumah susun tu. Bawah rumah susun. Tetap ado, tetap ado. Ndak, ndak ado. ado tampek khusus disadio dari pemerintah Singapura. Ndak, ndak ado. Kalau dulu. Tapi toke tu nyo ndak ilang lah kan, nah. Ya. Kalau ado nomor Bangla-Bangla tu. Oh, banyak Bangla ya? Banyak. Bangla yang jadi toke tu ya? Iyo. Inyo nomor. Nah, jadi kan, Mak, kalau mulai elok Singapura tu masuak, cubolah. Inyo mengubah. Itu bahasa Inggris tu. Inggris tak ado, Melayu tak ado. Kalau Bangla, kalau Melayu lah. Ngartilah Melayu. Iyo, bara rago ko. Tapi, Mak, karajo hotel, so Inggris, Mak, tu. Iya. Kalau tentang perhotelan, mungkin masih banyak. Samo. Kalau memang speaking itu umum, tu umum agak. Iya, justru lebih apo? Itu kan standar speaking tu. Tapi kalau Singapura, Malaysia, iya, iya, takut jo bahaso Inggris, iya. Kalau urang mangecek so bahasa Indonesia, ngarti, Mak. Iya. Bahasa Indonesia. Iya. Tapi itu ndak paralu wajib bahasa Inggris, ya. Ndak. Cuman mungkin inyo mangecek Inggris Singapura, wak, ngarti ajo, wak, gitu kan. Ado campur Melayunyo jo Inggrisnyo kan. Iya. Apokah iyo uga kasinan itu? Basobok jo urang tu. Ma barang iko, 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 bali. Pembicaraan tu hanyo bahasa Inggris. Awal pembicaraan dah tu hanyo tentang jam, dah tu pembicaraan pribadi, kaba sehat, apo. Tak. Tak ado urang, kalau situ, tak ado urang tele-tele, kalau siko iyo tele-tele. Amat dah banyak kan tele-tele. Bukan tele-tele, basa-basi. Oh, tele-tele. Tele-tele. Oh. Beda, jauh lah beda basa-basi jo tele-tele. Oh, to the point. How much is it? Keceknyo lah. Awak nanyo, how much is it? $10. How much is it ko bara ko? Yo, bara kecek. $10 keceknyo lah. $8 kan? Oke, go. Angkat. Lah, go ni. Lah. Lain, lain. Oh, dah ngecek. Tak, dah ado. Lai sehat, nah. Mang, mang, mang. Urang tu basa-basi. Nah, tak ado. Tak paralu. Tak paralu. Tak. Tak paralu. Hanya salamo Uda bolak-baliak. Uda dulu pas masuak kan? Maksud Uda, Uda bolak-baliak masuak Singapura tu, Uda otomatis mambawa barang tu kan? Misalnyo baliak dari sinan. Ya. Uda dipareso dah. Nah, kalau itu tu yo agak rumik kalau manjawabnyo. Karano apo di, yang itu rasio perusahaan. Oh, ya, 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 ya. Kalau nan dari situ, Mai, baolah sabanyak-banyak sampah tu. Oh, jadi di imigrasi ndak masalah? Tak. Everything you can take, keceknyo. You can bring back. Nah, itu bahasa inyo, keceknyo. Everything, oh, segalanya. Iyo, saya bawa lah aja. Segalanya. Ha, bring back, kecek. Nah, tibo siko masuak angin. Ha, tibo di bea cukai siko. Iyo, karano ado lah beko lah barang tu, barang berharga atau apo. Iyo, iyo, iyo. Kanai teks mah. Kanai pajak. Ya, mungkin itu aturan di Indonesia. Iyo, kalau di aturan ini ndak. Anu katuju. Tapi masih masuak haragonyo kalau lah kanai pajaknyo di siko. Aponyo? Bapoknyo kanai di bea cukai siko. Udah manjual di siko. Haragonyo masih bisa. Masih, masih. Masih, ya. Iyo. Tapi jamnyo nan lah, nan banyak kelas-kelas jamnyo nan biaso lah, bajalan ni lah. Nan ado jua urang. Rahmat ndak lo, kalau Rahmat yang penting kalau Rahmat kato jam ko. Sekedar penunjuk wakatu sajo. Ya. Nyaman dipakai lah. Oh. Kalau urang nan mambali-bali jam, mambali jam tu, tu prestis. Apo? Ha? Apo prestis tu? Prestis tu, istilahnyo tu dah pandai jam. Prestis. Awak kalau anak mudo, batanyo model itu tu, sabananyo nyo, boleh lah urang hotel, urang hotel tu sabananyo kelasnyo kan beda, masuak ndak ngarati. Nyo penampilan. Style. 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 Ya. Jadi anak. Dalam dunia, wih, menurut Rahmat. Itu dia, itu cerita. Ya. Mungkin Rahmat ko lah acok, batu nenek acok pai Sulut lah, nah. Dah. Banyak. Terbalik, nah. Oh, terbalik. Iyo, kok sangenek urang cerito yang apo? Agak lain, kan? Duniawi. Iyo, kan? Atau lah pernah tasawuf ya? Tasawuf. Ahli tasawuf ya? Sosialita. Bukan. Sosialita. Oh. Nah. Bukan. Le, Mai. Amai contoh bisnismen, Pak. Oke. Nah, karena penampilan Amai tu meyakinkan untuk orang tukang kontrak gitu. Ya. Apa untuk tukang ojek kan malu urang tak percaya urang nak. Padahal walaupun Yo, arti. Banyak pitih ramai. Tapi arti, no. Dek, Model peleseh-peleseh segala macam tu, eh. Apo lo picayo urang? Ado bahasa Inggris. Don't Don't judge the book by cover. Ah, tu apa? Itu lamo tu. Lamo. Kini ndak laku dia tu. Ndak laku dia. Tak. Ah, bisa jadi dulu. Ndak laku. Don't judge book by cover. Jan nilai urang dari apo? Dari penampilan. Betul, ya. Nyo kadang-kadang mereka mah. Mungkin itu kan prinsip Rahmat. Iya, iya, Rahmat tahu. Wah, ndak, biar ndak ada yang Rahmat tahu dah. Oke. Prinsip Rahmat pribadi, ndak lah bisa dipason. Bawa ke dewan, yang penting jam ko, hanyo yang penting ado dapek cari waktu. Nyaman, nyaman dipakai, dipakai lah gitu. Itu style Rahmat. Iya. Ndak bisa lah membedakan, mamason ka style urang lah. Banyak, iya, banyak lo urang. Oh, nan punyo, apo namo, kok dapek, iyo nan agak lumayan lah. Tapi itu kan tergantung, ya kan? Iya. Nah, tergantung dalam artian isi kepengnyo, isi sakunyo kan gitu. Iya. Dia tak tahu, tak tahu. Nah, tapi ado solusi. Umpamonyo model jam-jam Omega, kan mahal, nah. Iya. Ah, mahal kan, kalau yang baru kan? Iya. Omega vitamin ikan. Iya, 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 iya. Nah, tapi kok, tangah tu, tapi kok ado Singapura second, hargo agak sapatigo, ya. Iya. Dan di rumah tu, ini merek jam nan ado stok. Nan paling mahal, iya. Sebenarnya, jam di rumah tu banyak nan dijua-jua itu, patang tu. Tapi lai ado stok lai. Ado, kini masih ado. Ah, itu lah sabuah. Kini nan paling mahal tu jam di rumah ado merek Rado. Oh, Rado. Rado. Modelnyo baa? Bantuak jariang bantuak. Bantuak kerupak jariang bantuak. Oh. Keramik sadolah dia. Oh, gitu. Oh, agak feminin. Nah, oh, stylish. Sporty. Sporty. Oh, caliak tu, Ustaz. Iya. Tu minta ndak bali lah. Hah? Minta bali balo, Pak. Itu maminta tu ndak bali lah tu maksudnyo. Ndak bali dari ni. Oh, dari sinan bali. Ya. Kawak? Hah? Kawak? Jadi perhitung lah dulu. Ado perhitungan. Iya, ado perhitungan. Ndak paling ndak modal baliak lah. Satu lah, nah, iya lah, ya. Tapi ado lah suka duka nanti. Ya. Nah, suka duka. Wah, suka duka. Kadang macam tu nah. Wak maambiak kan dalam plastik. Ya. Tu ndak sarolah jam tu bisa iduik tu. Oh. Ado lah tabuang, ado lah kayak di spare part. Samo tu jo bali baju second tu mah, ya. Ya. Yang bambal-bal. Ya. Ah, jadi, ado di dalam, samo jo bali. Ko ado nan rancak, ado nan indak, ado nan model tu, ya. Ya. Ya, dulu. Ini mungkin kalau dietong, mungkin ado tigo ember cat ado bangkai tu. Oh, cat. Bangkai jam yang ndak tak bisa di. Iyo, contoh. Memang ndak bisa dah, anu, atau ndak bisa dipilih. Udah manis gitu. Nyo itu, mah, nyo kadang ado jam-jam nan agak rancak tu, jam-jam lua tu. Ado spare part di siko. Oh, jadi, itu masalahnya. Pangganti lah, kayak ko IC, iya, iya, iya. Ko, kalau hanya sekedar baterai mungkin masih bisa. Iyo. Atau persamaan yang lain lah. Kaco pacah masih bisa lah, betul, betul. Iya. Kalau itu ndak bisa. Tapi kalau lah tibo di barang nan ketek-ketek, iyo, mesin, Ha. Cubo carilah Rado tu, Cik, deh. Iya. Ko ketong lah, ko, tahun 2022 ko, iyo. Oh, udah, udah. Lamo lah 2022. Nah? Santak, eh. Santak, eh. Eh, santak, eh, ya. 6 hari lah, 5 hari lah. Mak. Lah elok, lah elok Singapura ko. Lah masuak, lah mulai apo, lah mulai normal lah situasi, badoa-doa ajo lah kito. Iyo. Banyak tu ka si Yose, wak amuah tu. Cari piti masuak. Iyo, amuah tu. Masuak Singapura, banyak. Bara banyaknyo toko-toko second tu, ah. Woi, nan ado nan duo pintu, nan tigo pintu, kayo-kayo tu, mah. Yo. Pokoknyo, kadang, kadang di Bengkong, mah. Bengkong, mah, dari Seraya turun ka bawah, ka sebelah kiri tu, ah. Itu perabot rumah tangga, apo namonyo, meja, meja. Iyo, betul. Oh. Iyo, sudah, tapi memang iyo, bak kecek si Yose. Ado, ado lah, ado tampuangan. Bukan, ndak apo tampuangan, sako galeh tu harus ado dalam diri. Kalau ndak ado bali manggaleh, yo susah. Ha, dah tu ado skill awak sangkenek. Iyo. Skill dah maksudnyo. Ah, nak anu, kalau mangecek pandai. Ndak mangecek tu, mangecek tu urang lain pandai mangecek. Iyo. Skill macam tu, nak kali galehan. Iyo. Jauh, banyak saketek urang harus tantu jo barang apo. Barang. Baraja tu dia. Ha? Yo. Cubo lah. Jadi tibo se pitih ko di langik, jatuah nah. Itu kan seruan. Kalau Allah magiah, bagus ndak kan, duduak di rumah, tibo, kan gitu. Kalau Allah magiah, betul. Contoh, ramai kan, ado skill contoh di sepatu, ado skill contoh di baju. Tantu ma nan bamerek, ma nan maha, ma nan sepatu nan ori, ma nan KW. Iyo, sabab model ko baa ko mangecek nak Rahmat. Rahmat dulu, mungkin ndak tahu, zaman Rahmat di Batipuah tu, kata. Kalau kami rayo Idul Fitri tu, pasti jo dunsanak, jo pamantau, jo bako, mako salalu pai ka Bukittinggi. Pasti nyo mancari sarawa yang merek 501, 50 barak. Itu ndak ngarati mah tu, tapi sakik tu. Dia ndak mangarati, itu dipelajari. Nah, jadi baa kok harus urang 501, 511, 513, 517. Apo sih spesialnyo, Pak? Sarawa pakai tu, Pak. Baa kok sampai jauah-jauah awak harus pai ka Bukittinggi? Ini lah yang dia. Urang-urang tasawuf. Tasawuf. Ndak ado. Sama. Ndak. Jadi, SD, SMP. Ah, bagus yang main game tu karajo. Bukan main game. Rahmat tu dulu. Bagus dari perhatian lah. Sakik tu, Mat, dek mangawani bako Mat pai-pai misalkan. Ang pai, ang pai ka pasar teh, Bukittinggi sini kan. Ah, tapi rumah ni bali sarawa. Dan tiok rayo pasti tu. Sakik SD sampai SMP. Oh, mahal, eh? Ah, gua macam, oh, 300 satu, cakap kan. Asal sarawa dibali sana banyak. Mahal. Sampai kini boleh tu, Mat? Ndak tahu, kayaknya masih model tu. Sampai kini. Oh, bako Mat tu can. Bukan, Rahmat. Rahmat. Rahmat yo sampai kini masih model tu jua. Alun berubah lah, alun berubah lah. Alun. Tapi syukur lah, bini Mat. Jan ditinggal-tinggal kan. Ah, iya. Kamu hanyo narimo, dapek laki nan elok model tu tu. Contoh. Bahaso kasarnyo ndak bagaya. Ndak betul model dia. Biaso, ya. Ya. Tapi bukan jan ditinggal, ya, nah. Iya. Mano awak, nah? Iya. Kalau lah model tu, tu berarti Bakasuiknyo, awak indak manyalahan urang. Baujuang, baujuang kecil. Indak, kan? Awak indak manyalahan urang yang suko, udah ngecek, ngecek, ngecek. Ado urang yang koleksi suko. Iya. Suko memang dan hobi cek dah, cek dah, iya, suko. Apolai kini, Mat. Urang yang kolektor-kolektor nan biaso Kolektor, kolektor, di Jakarta tu, malah nyo jam tu sebagai investasi deh. Baru kecil investasi. Iya. Iyo. Investasi. Karano suatu barang kalau sempat nyo limited, nyo semakin lamo tu nyo semakin tinggi hargo, karano nyo cari. Limited maksud aku limited. Limited, limited tu terbatas. Terbatas. Bang, ibarat jam sih. Produksinya. Bahasa Inggris ketek-ketek lah, maksudnya limited ko. Masalah jamnyo ko, udah mengecil. Nah, artinyo mereka mah bukan hanya jam. Iya. Pokoknya seluruh produk-produk tertentu, kalau alah dibuek terbatas, itu bagi orang-orang tertentu nyo koleksi, kan gitu. Betul. Nah, lamo-lamo karano produksinyo lah ndak ado lai, dan jumlahnyo terbatas, lamo-lamo hargonyo pun tinggi ko, semakin antik semakin tingginyo. Ah, oto pernah. Apolai mah sempat barang tu ado nilai sejarah, eh. Wah. Paham? Barang nilai sejarah, eh. Terus? Oh, misalnyo dipakai Jenderal Sudirman, contoh. Ah, model itu kan. Kalau itu contoh. Oh, kadang, oh, jam ko ado banamo di balakangnyo, anu. Namo Rahmat Fauzan, misalnyo. Ah, nama Fauzan tu. Dah, tu ya. Anggaplah Insinyur Soekarno. Ya. Ya, Insinyur Doktor Rahmat Fauzan, contoh lah, contoh. Jadi, ya, oh, berarti jam ko bekas Presiden Soekarno, itu dia contoh, eh. Ah, itu dah mahal dia bali. Salam untuak sanak ambo baju kuniang. Ha, sia tu? Sia tu? Baju kuniang. Denny Hartono, Denny. Oh, salam bagi sanak. Semoga sukses. Bahasa Indonesia, ah. Ndak, ko kawan ko, toke ko. Wah. Toke. Kejap. Ndak, iyo, anu, iko santiang ko, sanak ko. Maksudnya? Nyo karajo di PT mah. Tapi tetap iyo babisnis. Ah, bisnisnyo ko, anu, organ. Oh. Iyo, kok ado urang Berarti hobinyo musik, piano. Piano. Main keyboard. Main keyboard. Ah, bukan disalurkannyo, tapi bisa jadi ngepeng. Itu namo kayo punyo hobi musik. Gitar studio namonyo. Ah, sekali undang lah kamari. Ah, sudah sekali kamari undang, bawa apo nyo nah. Iya. Bisa request nyanyi-nyanyi nah. Sekali-sekali kamari nah sana. Dimainkan musik ko, Kalau organ. Gitar musik ko, eh. Ah, iya. Kalau organ dulu lah saya ingat mah. Ya, Yo, kan sia alek dulu, zaman-zaman Sakik Rahmat. Ndak, ndak buliah kaji dulu kini tu, zaman. Fungsi, eh. Kini urang rogen, urang alek rogen ni begini. Bara batambah, basaluang kayak 4M jam 9. Ya, kan ado yo. Nyo kombinasian antaro budaya samo. Oh, kalau ya, rato-rato. Ah, tu iko lah kawan ko, betul. Ah, santiang ni cari pitih masuak, eh. Amuahnyo iyo model tu. Iya. Kok ndak ka bisa lah maikuik urang. Kini kawan ko join di sana ko. Join 4M. Oh, jam 9, ya. Oh, jam 9. Jadi, kalau 4M di Yapon, ya, apo untuk urusannya iko, iko, kan? Ya. Nah, dari transportasi. Sukses. Untuak dunsanak, ya, Minang TV nan punyo bisnis, punyo usaho sampingan, ya, nah. Ya. Denny Hartono. Ya. Sukses tu sadonyo dah, ya. Iyo. Indak Pak Denny ajo dah, seluruhnyo. Iyo. Seluruhnyo. Ramai pun khusus, ramai sukses. Ya tu kalau seandainya indak, awak ragu kalau ramai ko. Awak ragu, kok sukses ramai ko, agak apo, ah, ini pangandalnyo. Batambah. Iyo. Pak Etek urang yang ka-999 anu ngecen tu. Ya. Padohal mah mangecen ka urang yang 998. Nah. Ko nan Iyo, iyo, lebih tu urang dia sebenarnya tu. Sajo sebenarnya tu urang. Santiang kan tu. Itu perumpamaan. Sakian banyak tu urang mangecek, si Rahmat tu tapi tu beko iko lah. Contohnyo kayak urang itu. Rahmat maraso, Rahmat pernah di maso yang agak paling tinggi dan ndak ado nan berubah gitu. Biaso ajo. Ya, nah, ya, makonyo di diskusi tu kalau cito-cito tu jan lah cito-cito ka bini yo. Ya. Nah, jadi urang tu mandoktrin baso itu pangana, oh, ko pangana pokok dalam jiwa ni masih ado itu, nah, kan gitu. Langsung urang. Yang lain kan cito banyak. Langsung negatif. Bisa, cuman pandapat urang, alah memang harus, kalau mangecek jo Rahmat harus model tu, cek, harus mangecek itu. Jadi urang mangecek pemahaman, mungkin di siko. Ya. Nah, lain lah kita bahas kalau tahu bisnis mulai kan, mulai dari sini bisa. Bisa lah cito bisnis lah, contoh lah deh. Jadi, ya. Cito bisnis lah, jadi awak ndak ado cito-cito nan lain lah. Cito bisnis jadi, bisa jo. Iyolah, stop. Alah, jadi. Bisa. Lah jam bara, Nang? Ah, 7.30 lah. Oh, 7.30 ni. Nah. Intinyo, jadi baliak carito tadi, deh. Awak jujur sabananyo. Dek ndak dapek caronyo, ndak tantu jalannyo. Jadi, bisnis ko ndak talalu apo bana dalam diri awak. Keinginan ado-ado ajo sih sabananyo, kan gitu. Nyo manjalang anu, Bang. Manjalang taraso sero. Manjalang dapek jalan. Ah, manjalang dapek. Kalau lah dapek lah jalan taraso sero, eh. Saksian di Rahmat deh. Kalau lah mulai elok nagari, kok masuak Yose, awak yang diajak urang yang partamo deh. Oke. Nah, itulah lancen apo. Awak lah. Ah, tu trip kaduo lah situ. Tapi lain amuah tu. Amuah raja. Jika Allah mengizinkan. Insya Allah. Insya Allah. Nah, batigo baik. Tu bara modal harus bawa tu, ni hitungnyo modal. Iyo. Hah? Hitungnyo modal. Modal. Ndak terlalu banyak. Hah? Terlalu banyak. Kadang aku sapu itu tahu dulu tu bisa. Semua tu keluar dari kau deh. Oh, tak perlu lah bawa pitih ka 10.000, umpamonyo. Oh, nah. Ndak, ndak, ya. Ya, 1.000, 2.000. Ndak lah dah. Tu di bos ko jual jutaan. Ah? Oi. Di situ letaknya skill. Masya Allah. Skill. Jadi, Mai, contoh awak bakawan. Itu bukan skill. Itu adalah menurut Rahmat itu pandai-pandai awak. No. Tu salah menilai berang kru awak, bos awak, Donald tu. Dia berang dia. Baru berang. Bagi cewek tu pandai-pandai bukan. Kalau pandai-pandai tu biaso maota nah. Iya. Ah, kan, Amat. Kejujuran tu bisa. Bukan kejujuran dah. Kok ke hari ko agak kontra dari kenya kau. Tak cocok berita kau. Ini cocok berita. Ini tak cocok beritanya. Kok pandai-pandai. Dah. Contoh kasarnyo mereka, ah. Dapek harago umpamonyo 10 dolar. 10 dolar berarti 1.000. Ya ndak? Ah, baa istilah skill tadi tu? Ah, ni kita, minggu pendek. Danga, jan nak. Baikan lah. Umua ngenek tu. Apa je? Eh, iya, iya. Ka baraja, tapi mangarengkang. Iya. Malawan guru, mana? Tunggulah, nah, nah. Punya. Boleh, Mai. Contoh. Kini awak spesial awak kini tajam kan? Ya. Mungkin Amai dilatakan jam tangan ko contoh, nah, buka kini ya. Buka jam, Pak. Dah, Pak, ha. Mungkin Amai ko sekadar basi je punya. Batua, bagi urang yang ndak mangarati. Batua, mantap, betul. Iya, betul. Ha. Iya, iya, iya. Jadi, dari situ awak lah tahu. Dari situ awak tahu istilah, apa ni? Ya. Adolah saplastik barang. Saplastik barang. Barang saplastik. Ya. Nampak lah di dalam tu. Ciek. Jadi, contoh awak kan ado skill kayu kan, ya, ado skill. Mengerti lah, mengerti mano nan ori, indak ori, mano KW, ya, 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 mano super copy, mano cloning di urang lah, mano KW Cino. Tu mah skill tu. KW se, KW se, banyak istilahnya. No, Rahmat. Limo ado macam KW. Ori, super copy. Super copy. Super copy tu KW satu tu, KW super tu. Itu paling tinggi tu. Oh, tapi tetap ndak asli. Tak. Cloning, dia jam yang itu, Mai, jam yang ori, super cloning tu, nyo hampir sarolah samo, tapi ado satu item indak buliah nyo samo jo nan lain. Ndak kanai nyo. Oh. Penciptaan hak cipta. Ado sesuatu hal. Jadi, dukun. Ah, tu harus mangarati tu. A nan mambedaan. Ya. Amat tak tahu tu dah. Lalu, lai. Lah, yang kecek tu kok. $100 keceknyo. Ah, tantu kalau itu barang KW dah. Ah, tibo siko lo ngano awak dah, bali cerita. Tibo siko tak laku dah. So, anak bangsa. Nah, itu salah satu bentuk yang disebut dengan skill. Ha. Pengetahuan lah ibaratnyo. Iyo, skill. Ya, beda lah, beda lah. Ndak IPA, ndak IPS doh. Iya, mana IPS? Iya. Itu ndak paralu IPS jo IPA. Jadi, di siko Rahmat, contoh awak tingga di Batam ni. Ya. Batam ko dakek di nagari sabalah. Ya. Nah, jadi, itu kalau untuk tata apa? Pengembangan bahasa awak kan lah dakek, urang turis cocok masuak. Ya, ya. Lagi kalau Batam kan dunia industri. Jadi, kayak di industri lah, di PT tu. Tu umpamo 80 persen penggunaan bahasa asing tu di dalam lah. 80 persen tu. Dari situ kan bisa awak manambah. Tak paralu doh urusan, bukan masalah bahaso skill tadi juo, lari ka IPA, IPS tu. Pengetahuan, ya. Iya. Pengetahuan. Itu lah umum tu mah. Iya, ilmu yang Rahmat maksudkan tadi, ilmu soal pengetahuan jam. Iya. Mereka ngerti. Kalau sedangkan dia tanya ke Rahmat, Rahmat kan ndak tentu dia dari yang penting jam. Situ, Mat, segala butuh waktu, kan? Bukan butuh waktu. Kan iyalah. Butuhnya waktu, tapi ndak ado usaha urang mah itu baraja. Contoh, tak ambil pengalaman tadi lah istilah. Oh, buat pulang kampuang, bali sarawa 501 kecek. Nah. Bali ko, bali tu. Kan, nah, Rahmat cuma sekedar menjat. Cuma sekedar memandu urang. Dia sakit dulu. Iya, tapi ini Amat ndak pelajari. Oh, 501. Ba merek ko maha. Ba ko bali tujuh. Ah. Tapi dipelajari di situ. Oh, rupo sarawa ko merek ko. Bahan tak iko. Zero kalau belakang. Itu belum tentu. Ah, itu nak tanyo tadi, Mai. Mai, gaya model itu tu, sifat model tu dari ketek tu masih tapakai ndak sampai kini? Yo, cek. Jadi, kok Rahmat, makonyo basyukur suami bininyo. Lai ndak banyak tingkah laki den, ndak banyak kandaknyo, ndak kan itu? Nah, yo, kok gaya ndak terlalu makonyo. Rahmat kalau lah model tu, paliaro bini yang model tu tu, kan begitu. Jan nak pikir-pikir yang lain. Jan, jan sio-sio. Ndak lah. Jan sio-sio, ya kan? Awak. Nah. Nah, bisuak-bisuak karena itu, kalau lah buka Singapura. Ndak, dan buka-buka, nak buka, ya, berarti lah tu. Segala sesuatu nan ka bisa pitih masuak, dipelajari. Ba urang bisa, awak bisa. Tambah lah ciek lai, tambah lah ciek lai katonyo. Apo lai? Halalan thayyibah. Eh, itu, Mai. Itu kalau niaik awak batua tu, ado keturunan tu lah. Iyo, iyo. Ah, ini usaho dari yang pitih kan elok je. Apo? Tapi pinjam, dari pinjam pitih satu itu samo elok je, nah. Ka ma pinjam pitih tu, Pak? Contoh. Ini kan ka bausaho pinjam pitih tu, iya, iya, iya. Pan. Contoh, contoh. Oh, caliak metek, oh, caliak metek, eh. Rahmat tu, ah, agak labil pikiran tadi, ah. Bukan lah. Apo dari pikiran? Ndak, masuak pondok dulu. Ha. Yelah. Dah masuak cerita dia, dah. Dah, itu pokoknyo Singapura buka, pai. Ha. Susah mancari pitih masuak dari main tu, Mak. So, buka Singapura, elok, doa sana kali tu, elok. Iya. Ah, pokoknyo tanyo, tanyo di, Bang. Hah? Tanyo di gate itu, Bang. Di gate, Bang. Pas, tapi kecek ndak paralu bahasa Inggris, bahasa. Indak. Nyo tanyo urang tu bahasa Jawa. Urang mano, Indonesia lah. Tanyo gitu ya. Jauh yang urang imigrasi gini. Ngah Singapura. Ngah tadi, ngah kamari gitu. Jalan. Hah? Jalan-jalan. Oke, jalan nang di siang kamari gitu. Kawan tu bawa ke gitu. Ha, awak jauh-jauh. Oh, jauh-jauh. Ni ulih kira-kira tu, Bang. Ya, tolak belakang deh, tanah besar-besar yang penuh. Orang mau pitih kecek. Orang mau pitih. Tapi kecek tadi ketek mananyo ndak paralu pitih banyak. Basi. Ndak, ndak, kalau di mambawa pitih bukan berarti banyak sangenek. Ni pitih kan batanyo, Bang. Barang jadi, kalau masuk imigrasi tu, itu Singapura. 1.000 satu, 1.000, hah? 1.000. Lah, Bang, kecek. Pulang. Iyolah, ambo iti. Alah, ambo bali kapal, bali tiket tu pulang lah. Oh, suko-suko urang ini. Apo maksud nagari urang, apo mangarengkan, kalau urang bangga tu je. Awak masuak Singapura tu, ah, antah bara kali masuak imigrasi. Ha. Ah, tu dek jangguik panjang lah. Iyo, namo ko kecil. Itu sado awak masuak. Nagari ko kan masuak mato, pokoknyo seluruh apo di tubuah ko, nyo sensor sado tu. Iyo. Nyo cocok-an jo daftar teroris yang ado di dunia. Biometrik segalo macam. Wih, bahayo, Pak. Bana dak tarimo, ah? Ya. Negara ko kan? Hah? Nan kecil, ah? Ya. Ya, kan memang aslinya memang itu. Kan peraturan ini, ya? Yang betul. Memang dari mana, Pak? Ya, kan, kalau ini tadi, ini ujungnya tu. Ya. Ya, kalau kami. Nah, itu kalau masuk Singapura, yang mana itu? Ndak gede, ni ada, Pak? Ya. Ya, emang dia ndak pernah. Iya, cuma kan, dia tahu. Nah. Dia tahu. Eh, nyo cuma salah. Lah, kalau lah lolos, wak masuk Singapura. Tidak baik, sakali. Sakali, duo kali, umpamanya, oh, kartu lah wak isi, nah. Itu ke dunia manapun, wak pai ka nagari urang tu lah aman tu. Iya. Masuk Singapura sajo aman. Karena urang tahu Singapura tu nagari yang paling ketat. Tapi kalau masuk Malaysia tu samo, wak pai ka kampuang. Yang sama kampuang. Iyo, samo pai kampuang. Biaso aja. Oh, beda. Oh, beda. Iya, beda. Bisa, Pak. Mampu main tu jangan tiba center. Nah, nah, nah. Bukan. Nah, nah, nah. Tapi kopi lo, kopi lo. Ah, ayo.